Dopi lo tan zot i diskit dési lékritir nout kréol la, zot la pankor trouv in manièr ke lé bon. Kèl kantité lékritir zot la fine invanté. Gougnak demoun ou. Sak ou i konpran pa, sé kan nou la diskit dési tout lékritir la, té plin zafèr nou té i koné pa. Kèl zafèr ankor ? Sak i spas dan nout tèt kan i lir. Astèr zot i koné sak i spas dan la tèt ? Lofis la lang èk Ti Kouti la domann in bann spésialis zot lavi. Demoun déor, sirman. Ni rant pa ladan la, déor, pa déor. Troi profésèr i sort déor pou vréman. In profésèr martiniké, Vigile Waro. In dalon lé né Parc à Mouton, doktèr psikolozi. Dawa Parc à Mouton, Vincent Do, lé dan péi déor. Gougnard aou, mon do lé larz. É kosa banna la mont azot ? Plin zafèr. Mi pran rienk in ka. Banna la mont anou ke lo démaraz de léktir lé otomatik. Rakont in kou, va. Ou i tonm dési in mo ékri. K'ou i vé, k'ou i vé pa, ou lé oblizé lir. Out sèrvo i démar. Alor ? Mi pran lo mo TAS. Out sèrvo i konpran tout suit lo ta, lo paké, in ta èk in paké. Apré, si lo fraz i vé pa dir rien, out sèrvo lé oblizé kalkilé. Néna dalon i kroi, moin la pou lir an kréol, an kréol tout i pronons, TAS, i fo mi pronons ali tas, sa lo tas i boir kafé dedan. Non, non, non. Lo zafèr i marsh pa konmsa. Otomatikman, out sèrvo i rokoné lo mo, li lé abitié ansanm. Alor ? Bin, alor, i vo mié ékrir tas, TASSE. Koman ?